Shalom, selamat hari Minggu untuk jemaat Pengumben terkasih. Sungguh besar dan ajaib kasih karya Tuhan di kehidupan kita. Ia yang sampai hari ini memberikan kita kesehatan, rezeki, serta umur yang panjang, sehingga hari ini kita bisa kembali datang untuk beribadah kepada-Nya. Kita mau datang beribadah kepada Tuhan, menyembah dan memuliakan nama-Nya. Kita mau angkat pujian, Layaklah Segala Bangsa. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku i bas wari-wari si reh enda. Penekanan momonta i bas momo tanggal 6 September 2020. Pemena, i bas minggu si reh tanggal 13 September 2020, kekelengenta Andrea Sonia Beru Purba ngaloken peridin si mbelin i tengah-tengah perpulungenta enda, si totoken gelah pelaksanaan ngaloken peridin enda banci erdalan alu mehuli. Selanjutna, pasu-pasu tumbuk kekelengenta e me Armil Dedi Jara, Gereja Gemit nari, ras impalna Ayu Lestari Beru Pelawi, GBKP Runggun Susuk. Rencana pasu-pasu tumbuk enda ilakoken i bas wari Jumat, tanggal 18 September 2020. Inganna i bas gerejanta enda, GBKP Runggun Pengumben. Persikapen kerna pasu-pasu ilakoken i bas wari Kamis tanggal 17 September 2020 jam 5 keraben. Maka ertoto kita gelah kerina persiapen enda banci erdalan alu mehuli. Selanjutna, momo i tengah perpulungenta, diakonia. Enggo tubuh sada anak dilaki, anak kedua i tengah-tengah jabu Bapa Jape Sembiring Milala, i bas Sabtu si lewat, tanggal 29 Agustus 2020, i Rumah Sakit Premier Jatinegara. Anak ras nande lit i bas keadaan sehat-sehat. Gelar anak enda Levinus Arapenta Sembiring Milala. Berita sakit, piga-piga wari si lewat kekelengenta na ras Bapa Ruben Sebayang lit i bas kurang sehat. Ia irawat i Rumah Sakit Harapan Kita, janah enggo ilakoken tindakan pemasangan ring ras balon. Genduari kekelengenta enda kondisina enggo baik, enggo mempulih, janah genduari enggo mulih ku rumah. Selain Bapa Ruben, kekelengenta Nande Pagit Tarigan pe lit i bas kurang sehat piga-piga wari si lewat, janah ia irawat i Rumah Sakit Bakti Asih, kamar 03. E maka ertoto kita man kekelengenta enda duana, sitotoken gelah kesehatanna semakin sempurna. Bagem lebe momo man banta bas perpulungen, sibar e momo man banta i bas minggu enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biakta. Tuhan Yesus memberkati. Asa banjina perpulungen, radu ras kita tedis. Paksa kita tedis, mari dage siangkat sada pujian Kitab Ende-enden nomor 281, bagin pemena kari ras peteluken. Sibenai kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. 1 Korintus 5 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras radu rende kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat pemena. Perpulungen kundul kam. Pujin man Dibata si jadi usihen orat nggeluhta, enda siogeken secara responsoria. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa si nuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa. Dingen idiloNa pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi. Gelah lit ingan manusia nampati ras pe sinampati. Andiko seh kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta ras man kempu-kempunta, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan geluh kami mehuli, sebab e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 254, ayat pemena saja. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisik-siki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si engkuasai perukurenta? Mari kita masuk ku bas paksa teneng. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata, i bas ngendeken ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 426, ayat pemena. Perpulungen asa bancina, mari ras-ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa alu ngendeken Kitab Ende-enden 402 ayat pemena saja. Perpulungen, kundul kam. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Job 42 ayat 7 seh 11. Job 42 ayat 7 seh 11, iogeken kami secara tunggal. Pendungi. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e, erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku. Suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahkenlah kerina asu-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam, Kubegiken pertotonna, maka la kam Kujuruken aminna pe patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca top Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan. Janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Si barjendam pengogen kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna setetep wari. Haleluya. Ope denga sidengkehken Kata Dibata, kerina kita si ikut i bas kebaktin secara virtual enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah iberekenNa pengangkan man banta kerna Kata Dibata. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu si nemani kegeluhen kami anak-anakNdu, rikut pe kegeluhen perpulungenNdu. Meriah ukur kami adi bas wari MingguNdu si badia enda, aminna gia secara virtual, kami tetap banci ersembah man baNdu i bas ingan kami nari sekalak-sekalak, lako muji mpermuliaken gelar Tuhan, bage pe i bas kami ertedeh ate lako ndengkehken kebenaren firmanNdu. Sebab kataNdu kap tendang man nahe kami, nerangi dalan si man dalanen kami bas tengah-tengah kegeluhen kami. Kam si ngkuasai pusuh peraten ras perukuren kami, si pepanken kataNdu ku bas pusuh kami, si pengasup kami ndalankenca bas geluh kami si tep-tep wari. Kam si ngajari, si nampati kemahenNdu i bas nehken firmanNdu, gelah banci isehken kemahenNdu bagi sentudu ras sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, man kerina kami si enggo ersikap lako ndengkehken kataNdu, janah enggo sikap kami ngalokenca. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nas khotbahta i bas Minggu Budaya si peduaken enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Injil Johanes, pasal 2 ayat 1 seh ku ayat 12. Ya, Injil Johanes, pasal 2 ayat 1 seh ku ayat 12, ogeken kami Kata Dibata man banta, nina Kata Dibata bagenda. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e, lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu langa seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Janah nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam, seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si jadi nas khotbahta i bas minggu enda. Pemena lebe sehken kami salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, khususna perpulungen GBKP Runggun Pengumben. Meriah ukur kami i bas minggu enda, i ja banci ka kita tetap kebaktian secara live streaming. Toto ras pengarapen kami kerina perpulungen lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Amin. Ya, jadi endam totota, endam pengarapenta. Maka i bas masa-masa pandemi Covid enda pe, sehatlah kita, mejuah-juah kita kerina i bas penemani pengkawali Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tema Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta nina, Jesus ngelayasi adat. Ya, Jesus ngelayasi adat. Tentu enda lit kaitenna ku bas Minggu Budaya si peduaken si nibahan kita bas tengah-tengah gerejanta. Adi sibaca kerna konfesi GBKP, maka i je ikatakenna adat ntah budaya segala karya, karsa, dan rasa. Jadi situhuna adat e luas kal, ya, berbicara tentang karya, berbicara tentang rasa, jadi sangat luas, ya, jadi sangat luas. Nah, janah adi baca kami bas Wikipedia, i je iturikenna nina, adat adalah gagasan kebudayaan yang terdiri dari nilai-nilai budaya, norma, kebiasaan, kelembagaan, dan hukum adat yang lazim dilakukan dalam suatu kelompok. Ya, jadi melala situhuna adi si searching bas Google, tapi Wikipedia enda akap kami salah sada si danci mewakili. E maka reh kai si nikatakenna, sieteh maka adat pertama ikatakenna gagasan kebudayaan. Berarti adat bersumber dari buah pikiran manusia. Bersumber dari akal budi manusia. Sebab katakenna je gagasan. Ya, enda lebe si pertama. E maka si peduaken, di dalam adat itu ada nilai-nilai budaya. Ya, nilai-nilai budaya. Norma, berarti adi norma menyangkut aturan, menyangkut pengaturan-pengaturan dalam hubungan satu orang dengan yang lain. Jadi e ngatakenca norma si mengikat. E maka si peduaken kebiasaan. Jadi kebiasaan e berarti sesuatu yang diwariskan. Bage kam mbarenda iban orang tuanta, e maka iwariskan dari generasi ke generasi. E maka lit ka katakenna je hukum adat. Berarti orang yang melanggar, e lit konsekuensina. Ya, jadi enda me sidah adi ngerana kerna adat, lit konsekuensina. Mbarenda misalna bas kita kalak Karo, dahndu la banci erjabu kalak si sada merga misalna. E maka adi erjabu misalna sada mergana ras beruna, mbarenda nge, minter gelarna isisihken, maka lawes ia ku Tanah Sunggal. Jadi maka Sunggal ah, aku kuinget nai Cinta Damai ah, melala la pakena mergana, lang lit nge mergana, kepeken erjabu ia ras turangna. Jadi em hukum adat. Jadi ada konsekuensi ketika kita melanggar adat yang sudah berlaku. E maka si peteluken adat mengikat satu kelompok. Berarti adat e bas daerah tertentu berlaku, tidak berlaku secara universal. Tapi ia berlaku mengikat kelompok tertentu. Bagi kita kalak Karo misalna, lit adatta mengikat kalak Karo. Ya, sebagai contoh misalna, dahndu bas kalak Karo, adi erturangku, labo banci siperkuanen, malangkapndu. Tapi adi erjabu kalak Karo ras kalak Batak, turangkuna pe kita, perkuanken nang kita, sebab kalak Batak la ka kin rebu erturangku. Aku maka bage ningku dahndu. Aku turangkuku beru Sinaga. Maka mis nge, bagenda turangku, nina man bangku, gua nari akapndu sibana. Sabap kita ialah kalak Karo, kalak Batak. Maka labo gelarna lit bas ia batas sekat kerna si e. Maka ning kami ndai adat e berlaku di kelompok tertentu. Nah, tapi tentu lit gelarna percampuran, berbaur, kemudian tentu e gelarna menghasilkan pembaharuan, perubahan-perubahan. E maka si peempatken adat tidak bisa dihindarkan dari perubahan, dari perkembangan. Sebab adat biasana mengikuti konteks masyarakat yang hidup. Bagi gundari misalna, bicara si pertahanken kal pe ateta, lain ka warina MBS, lain ka warina ngkanting manuk. Kuakap nang ndai itadingken kalak. Engkai? Sebab memang bas jamanta enda waktu sangat penting, ya. Seh kal perluna, maka adi banci efisien, ya, adi lang, waktu guna jumpa pe mesera, ape ka akapndu bas masa-masa pandemi Covid enda. Jadi memang adat pasti bertumbuh, pasti berkembang, menyesuaikan diri dengan konteks manusia yang hidup pada zamannya. Nah, alu bage dage jelas maka adat e situhuna mehuli. Tapi sekali nari erkiteken adat adalah hasil buah pikiran, gagasan dari manusia, e maka adat dapat memiliki kelemahan-kelemahan. Sebab e berasal dari pikiran manusia. Ya, e maka banci lit kelemahan-kelemahan, e maka adat berubah. Tapi cuba, kata Dibata la pernah berubah. Mengapa? Karena bersumber dari Allah. Tetap dan kekal selamanya. Adi nina Yesus, sada titik pe mesera ngubahsa adi kata Dibata, kecuali doni enda runtuh. Tapi di adat berubah terus, ya. Gundari misalna, contoh, nai dahndu adi seri bebere jelma e, erturang lo banci erjabu, malangkapndu. Adi radu-radu bebere Karo, lo turna banci erjabu. Radu-radu bebere Ginting, lo banci erjabu. Gundari enggo berubah. Ya, ya. Adi labo gelarna dareh kal, ningen ka je, e maka enggo ka erjabu, bage ia kira-kira. Jadi, la kin banci la berubah, bage ia konteksna, ya. Gundari anak-anakta Permata enda pe dah nunggu ka mulai. Mengapa Karo-Karo nggak bisa sama Karo-Karo, Pak, naka banta. Adi lo sitandan nininta pe, naka. E maka reh ninta, ia turang, turang teka. Tapi aku nggak tahu lah, tapi bisa saja 30 tahun ke depan kari, langa kau tentu e. Mungkin reh nindu kari, ia la mungkin pandita nindu. Seh kal mungkinna. Bage ia. Jadi, agendam sidah perkembangan perubahan-perubahan adat. Nah, dan setiap suku bangsa di dunia, tidak ada suku yang tidak memiliki adat. Semua memiliki adat masing-masing. Termasuk tentuna bagi enggo ndai kataken kami, kita kalak Karo, ya, sebab adat e mengatur cara hidup i bas tengah-tengah sada kelompok. Janah rikutken firman Tuhan enda banci kari sinen uga kehadiran Yesus di dalam acara pesta perkawinan yang ada i bas kuta Kana, daerah Galilea. Maka nina, maka lit sada pesta perkawinan i Kana, janah Maria iundang, termasuk Jesus ras murid-muridna iundang ku kerja erdemu bayu e. Janah kai si idah i bas perdalanen kerja erdemu bayu ndai, bas perjalanan pesta itu, ternyata ada sesuatu masalah. e me kekurangen anggur. Janah i bas kekurangen anggur ndai, maka Maria nande Jesus ngidah kekurangen e. E maka katakenna man Jesus bahwa mereka kekurangan anggur. Nah, arah enda situhuna sieteh bahwa Maria pasti bagian dari keluarga yang berpesta. Maria pasti orang yang bertanggung jawab terhadap perjalanan pesta itu, sehingga dia bisa memperhatikan dan tahu bahwa ada sesuatu yang kurang dalam perjalanan pesta adat yang dilakukan. Adi istilahta si gundari, Maria enda kemungkinan besar adalah anak beru si memang bertanggung jawab guna ngenen kerina kai si perlu gelah lancar dahin perjabun si lit i bas kuta Kana. E maka nina nande Jesus man Jesus bahwa pesta ini sedang kekurangan air anggur. Janah kai nina Jesus? "Langa seh waktuku, la man aturenkenndu nande kai si man bahanenku." Nah, mungkin apa yang dijawab oleh Yesus ini banyak tanggapan juga. Ada juga yang mengatakan bahwa sepertinya Yesus kurang hormat terhadap ibunya. Bagi tempa-tempa kurang mehamat ia. Tapi sebenarnya tidak ada di sana unsur bahwa Yesus tidak hormat terhadap ibunya. Tapi yang mau ditegaskan oleh Yesus bahwa waktuna erdahin e memang Dibata si ngaturkenca. Ndigan ia bertindak e kerina lit i bas Dibata si ngaturkenca dahin-dahin pelayanan Jesus. E maka nina man nandena, "Aku ngaturkenca si man dahinku. La padah aturkenndu, sebab paksangku langa seh." Tapi apa yang terjadi? Kita melihat Maria, sekalipun Yesus mengatakan bahwa saatku belum tiba, tapi nina Maria man pelayan-pelayan si lit i bas kerja ndai, man serayan-serayan si lit i bas kerja ndai, kai kari si ikatakenna dalanken. Wah, ini luar biasa sekali. Mengapa kami katakan luar biasa? Berarti Maria sangat mengenal Yesus. Maria tahu bahwa Yesus tidak akan mungkin tinggal diam. Yesus pasti akan bertindak untuk menyelamatkan pesta itu. Dan hebat deh, maka bage gia nina Jesus, kai nina Maria man serayan-serayan ndai, ikutken adi kai kari si katakenna man bandu. Janah jelas dan benar terjadi seperti itu. Yesus tidak membiarkan pesta itu malu di hadapan para tamunya. La ipediat Jesus keluarga si erpesta ndai mela i bas adep-adepen si nterem. E maka nina Jesus man serayan-serayan ndai, lit je enem tempayan isina 100 liter nina, melala kap e me bage. E maka isi demi kerinana. E maka kenca iisi serayan-serayan ndai, e maka nina Jesus, "Jaruk janah baba man panitia si ngaturken pesta enda, man sukut." E maka kenca ijaruk serayan-serayan ndai, iberekenna man sukut, janah ibereken sukut man kalak si deban. E maka kai si idah i jenda sengget sukut i bas kerja ndai. Uga maka seh genduari tetap anggur yang baik. Ya, sebab ternyata dalam pesta perkawinan orang Yahudi ada kebiasaan, ada adat di sana. Apa adatnya? Pertama-tama dihidangkan anggur yang baik. Ya, anggur yang baik. Jadi, anggur yang baik i jenda labo anggur si enggo fermentasi, tapi sari buah anggur. Ya, sebab lit ka deba ngatakenca i, adi anggur si enggo fermentasi, si lit alkoholna, ie tentu Jesus erbanca mabuk kerina kalak ndai me bage lang. Enda sari buah anggur yang manis, melala pe si inem, labo kita mabuk. Janah bas kalak Jahudi lit kebiasaan, maka tangtang ne anggur yang baik dulu diberikan kepada seluruh tamu undangan. Baru setelah mereka puas nina, e maka ilaken anggur si kurang mehuli. Tapi i bas pesta enda terjadi sesuatu yang tidak menurut kebiasaan. Mulai dari awal sampai akhir selalu tersedia anggur yang baik. Jadi luar biasa. E maka ikataken jenda sukut i bas pesta enda ndai pe sengget ia. Engkai maka sengget? I, sebab seh nge genduari lit lalap anggur si mehuli. Janah tentu enda jadi hal si luar biasa, bahwa tuhu-tuhu kehadiren Jesus bagi tema ndai, si pertama lebe menyelamatkan keluarga yang mengadakan pesta itu dari rasa malu. Ya, sebab jelas adi bas pesta, adi lit kekurangen pangan, lit kekurangen inemen, memang suatu cela ketika kita mengadakan pesta. Kuakap bas kalak Karo pe bage. Walau pe bas kalak Karo enda labo ikataken bas surat undangan, maka enggo sikapken pangan man bandu. La lit je ikataken melangkap. Reh kam, lako petunggungken kerja anakta, kerja beberendu, kerja kempundu. Tapi adi kurang kin pangan, ie, gua pe jelma minter ngerusuh. Bage ia minter mulih pe enggo jadi cakap. Engkai maka tenahken terem jelma adi labo ban cukup panganna. Mis e kalak Karo si bagi dia murah kal kapna mis ncakapkenca. Gundari la ka bage maka tehndu, la soal la cukup pangan. Terlambat saja man. E ka gundari, gundari la ka soal la cukup, terlambat. Iya. Mah, e maka melalang kuidah bas kerjaku ndari adi mbarenda langa masa Covid me bage. Langa dung ertoto pe enggo tambah. Weh, bage, lanai tempat pertimai. Weh, jadi luar biasa. E maka Yesus pertama-tama i bas ngelayasi adat jenda menyelamatkan keluarga yang mengadakan pesta itu dari rasa malu. Ya, enda si pertama. E maka si peduaken, uga jenda Yesus ngelayasi adat, ternyata kebiasaan mereka dari awal menyediakan anggur yang baik, kemudian setelah puas menyediakan anggur yang kurang baik, Yesus membuat baik terus. Kuakap enda pe sada perubahan e, me bage, sada pembaharuan, sada pengelayasi dari yang baik menjadi lebih baik. Enda kap si ban Jesus. Jadi adat e pe banci nge irubah. Satu lebe dari tidak baik menjadi baik. Kemudian dari yang baik menjadi lebih baik. E kap ngelayasi, ya. Jadi e man Jesus. E maka anggur ndai terus si mejile seh ku dung. E maka gundari enda dahndu, me enggo kang lit perubahan, ya, sada contoh kuban man banta, kuakap sieteh e. Mbarenda, adi kita lit bas peristiwa duka, ia e, jarang e bengkau ntabeh. Bage ka kin mbarenda? Bage kapndu, bage e, maka adi banci ropah saja. Ropah e pe la pada ban ntabeh. Bage ka kin adi bas duka, gundari me lanai ka bage. Bas kedukacita pe ntabeh pangan. Berubah, gelarna mengelayasi, gelarna membuat sesuatu yang baik menjadi lebih baik, atau sesuatu yang tidak baik menjadi lebih baik. Ma bage dage gundari, nindu ya. Aku gundari si luar biasa ka kuakap, ya, si luar biasa ka. Bas kalak kedukan pe, lanai ka teh kopi ngenca lit je sediaken keluarga e, kuakap ndu ya. Lit ka roti buluna, woi. Lit ka macam ka je, em perubahan. Jadi lanai ka gelarna gundari kataken adi bas kepaten, ia, lanai la banci tabeh-tabeh. Kenyataannya juga berubah. Ya, em ngelayasi, ngelayasi artinya membuat menjadi lebih baik. Dan itu yang dilakukan oleh Yesus. E maka, megati ka enda di bas khotbah perjabun, maka kataken ka, keleng ate nandangi pasangenta, erdekahna, reh tebuna ningen ka, kuakap bage kin arusna, nindu gia min, adi pasangen-pasangen si enggo ndekah ia erjabu dahndu. Biasana ertebuna nge reh biarna nge sirang, bage. Bas ia umur-umur 5-6 tahun e melala, hebat denga kapna man bana, lang adi enggo mulai tiun e pe monggar-onggar dahndu, enggo mbiar sirang, lanai kari bahaya kari atena. Jadi erdekahna reh tebuna, puji Tuhan. Kuakap memang arusna e jadi bas kita. Nah, kemudian apa yang kita lihat maksud dan tujuan daripada tindakan Yesus di tengah-tengah kehadirannya di dalam perkawinan itu jelas kal, maka tujuan Yesus supaya Allah dipermuliakan dan murid-murid itu menjadi percaya kepada Yesus. Jadi lit je tujuan mulia. Tindakan Yesus itu i bas memperbaiki, i bas ngelayasi adat ndai, jelas kal tujuanna gelah Dibata ipermuliaken, janah murid-muridna pe tek man bana. Jadi enda me kuakap sidah kita arah nas renungen enda. Alu bage dage senina-senina ras turang. Tentu kita kalak Karo, sekali pe kita enggo jadi kalak Kristen, labo terpisahken geluhta ras adat. E maka GBKP jelas tetap memakai adat menjadi sarana, bahkan menjadi sarana di dalam pekabaren Injil. E maka sipake, la kin banci sipisahken. Nah, tapi tentu selaku kalak Kristen, selaku kita kalak si erkiniteken, bagi Jesus reh ngelayasi adat, kita pe la ka banci lang hadir i bas dahin-dahin adat, janah tugasta e me ngelayasi. Berarti adi ngelayasi, adi lit je si kurang payo, silayasi. Adi lit je si kurang benar, silayasi. Aku terakhir enda misalna salah sada bas kerja adat ndereh empo. Aku nggo rusur kuturiken. Madahndu megati luah, ya, luah si man jilenken arah kalimbubu si diberu, si nikapkenca arah si dilaki, ma la akapndu pas. Tapi bage gundari. Maka arah kalimbubu si diberu nge njilekenca, ma bage kin. Enda nina, padahal si nukursa kerina ndai pihak si empo, e ma, situhuna lit kap je kebohongen e. E maka aku si enggo merusur kuturiken man piga-piga keluarga i bas acara-acara adat, ya. Kalimbubu ialah nikapkenca, baginnalah berekenna, situkurnalah sisehkenna. Nandu bage kap man ngelayasi, ma bage. Ndu enda bagin kalak kandu kita ngatakenca enda luah kami ninta kalak muatca, e ma, me kurang pas. Tapi tentu la segampang apa yang kita katakan merubah sesuatu yang sudah menjadi kebiasaan. Tapi tentu enda perlu kehadirenta ngelayasi. E ma bage, termasuk gundari enggo melala perubahan. Misalna, adi enggo me akapndu pasu-pasu, misalna, enca dung pasu-pasu lit acara adat. Gua, ma enggo matutus nge atendu, ningen ka nungkun, aku man monah ndai lanai ka kok cocok, enggo pasu-pasu. Enca pasu-pasu ban ka kerja lan, suruh lebe cinder lebe, matutus atendu, ningen ka. Enggo pasu-pasu, e maka uga carana, lanai man sungkunen si e. Erkiteken ndai atena enggo pasu-pasu, lanai man sungkunen ketutusenna. Enggo pasti tutus atena. Gua, ma sikap-sikap kerina ngayukenca i bas ketutusenna e. Ma banci akapndu bage. Enda lah, enggo nde pasu-pasu, enggo akapndu janjikenna je sehidup semati, bas susah senang. E maka bas acara adat, ulihi ka ia pesirang kundul, e maka petedis. Gua, ma tutus atendu, nakah ia, kuakap perlu sebagai kita anak-anak Tuhan, ngelayasilah kita i bas dahin-dahin adat si bage rupa. Ya, jadi enda me tugasta, sebab jelas ndai kataken kami arah lebe bahwa adat karena itu adalah buah dari pikiran manusia, gagasan atau ide-ide dari manusia, maka adat itu bisa saja memiliki kelemahan, dan tugas kita sekarang yang telah mengenal kebenaran firman Tuhan, uga ngelayasi adat e. Ya, jadi enda penting. Nah, e maka uga ka kita hadir i bas acara-acara adat. Nah, bas acara adat kai pe, baik keriahen, baik dukacita, hadirlah kita bagi Jesus, memberikan solusi, memberikan jalan keluar, membuat supaya seluruh rangkaian adat itu berjalan semakin baik i bas kita reh. Jadi la gelarna kita reh erbanca gulut akap kalak. La kita reh erbanca latih akap si nterem. Tapi hadir kita memberi solusi, memberi jalan keluar, membuat semua berjalan dengan baik, sehingga kehadiran kita menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Ras si terakhir, perlu kal isehken kami, bagi ndai Jesus ilakokenna ngelayasi adat bas perjabun Kana ndai, tujunna e me gelah ermulia gelar Dibata. Gelah ajar-ajar tek, e maka kita pe sicidahkenlah bahwa kita kalak si erkiniteken man Jesus, gelah arah tindaken-tindakenta i bas dahin-dahin adat mabai kalak nandai Dibata, mabai kalak tek man Tuhan. Janah i bas ogenta ndai ikatakenna uga soal Ayub. Maka Ayub kenca ipulihken, ibanna man-man, lit purpur sage, bas kalak Karo pe lit kang purpur sage, ma lit kap ndai, sebab Ayub banna purpur sage ban Tuhan, harus kam purpur sage, Elipas, Bildad ras Sopar, erkiteken kam ngataken si la payo nina Dibata, e maka purpur sage kam ras Ayub. E maka kenca ia purpur sage, ibegiken Dibata pertoton Ayub. Man ia. E maka kita pe tentu ketika keadaan kita mengalami yang baik, lit acara ucapan syukur. Bas kalak Karo, bas kalak Kristen, tentu enda budaya. Tapi ndai iperingeti kita i bas nas invokasio. Jangan lagi berpesta dengan ragi yang lama, tapi berpestalah dengan ragi baru. Ertina, ula ka sibahan acara-acara pesta, ucapen syukur, tapi erbanca gelar Dibata tercurna. Tapi tentu, i bas kerina acara si lakuken kita, Dibata saja si ermulia. Enda me si banci sehken kami man banta bas minggu enda. Tuhan si masu-masu kita, janah terpuji Tuhan, i bas kita kalak Karo lit adat, janah enda banci sipake sebagai sarana untuk memuliakan nama Tuhan. Amin. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Tuhan enggo idengkehken kami firmanNdu. Jesus selaku Tuhan ras Juru Selamat kami, enggo ncidahken man kami maka Ia labo anti adat, tapi reh Ia i bas dahin-dahin adat, janah kerehenNa guna ngelayasi, guna pekena-kena si kurang mehuli, gelah arah kehadirenNa adat banci jadi sarana, jadi alat lako mpermuliaken gelar Tuhan. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 451, bait si pemena. Ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaatta, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, malem ate kami, sebab i bas masa-masa Covid enda pe tetap ibereken Kam pasu-pasu rejeki man kami. Tanda ermengkah ras meriah ukur kami, sada bagin ipersembahken kami man Tuhan. Aloken dingen pasu-pasuNdu, gelah banci ipakeken guna pebelangken beritaNdu si meriah, guna nehken keleng ate i bas tengah-tengah kegeluhen kami manusia. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu si enggo ngendesken persembahen enda. Jenari totoken kami kerna rencana pemasu-masun perjabun kekelengen kami Armil Dedi Jara ras Ayu Lestari Beru Pelawi. Si irencanaken i bas tanggal 18 September i tengah-tengah GBKP Pengumben enda. I bas gelar Tuhan Jesus, pasu-pasundu kekelengen kami secara spiritual, bage pe persiapenna gelah i bas paksana pemasu-masun kebaktin enda banci ilakoken, janah jabu enda pe pagi jadi jabu si erkemalangen man Tuhan. Bage pe ngataken bujur kami i bas ketubuhen sekalak anak dilaki i tengah-tengah keluarga Bapa Jape Meliala. Meriah ukur kami, janah tek kami keluarga pe ermeriah ukur i bas ngalo-ngalo ketubuhen anak enda. E maka pasu-pasundu kesehatenna i bas pertumbuhen perkembangenna, rikut pe nande, bage pe keluarga kerina lit i bas mejuah-juah. Kekelengen kami naras Bapa Ruben Sebayang si mbaru denga mulih rumah sakit nari, ertoto kami, pasu-pasundu i bas pemulihenna, gelah i bas pasu-pasundu pedas ia megegeh, pedas ia sehat secara sempurna, guna banci ka ngelakoken aktivitasna. Bage pe kekelengen kami nande Pagit Tarigan i bas proses pemulihenna, i bas gelar Tuhan Jesus, pasu-pasundu gelah proses pemulihenna berjalan dengan baik, janah kesehatenna pe semakin sempurna guna banci ia terus beraktivitas bas kegeluhenna. Nora diaken Bapa Dimi Purba si sangana menjalani kemoterapi. Bereken man bana gegeh i bas menjalani tindaken kemoterapi enda, gelah arah pasu-pasundu ia ngaloken kesehaten si rehna i bas Tuhan nari. Jenari totoken kami pe adi lit perpulungenndu khususna i Pengumben enda si lit bas kurang sehat ntah sangana irawat jalan rawat rumah, i bas gelar Tuhan Jesus pasu-pasundu gelah sempurna kesehaten perpulungenndu. Khususna i bas masa-masa pandemi enda, jaga kawalindu kami Tuhan, gelah ula kami terpapar ku bas COVID-19. Janah totoken kami pe senina turang kami si erdahin i rumah sakit, khususna si menangani pasien-pasien COVID-19. Pedauhndu kekelengen kami gelah ula ia terpapar, e maka Kam si njaga kawalisa, janah pasu-pasundu pelayanan perawaten pengobaten si ilakokenna, gelah senina turang kami si enggo positif COVID-19 pe malem ia i bas sakit pinakitna nari. Bujur Tuhan, serayan-serayanNdu i bas runggun enda, pendeta, pertua diaken emeritus Nora Naras, pertua diaken Nora Naras, pengurus kategorial Saitun, Mamre, Moria, Permata, pengurus KKR, guru KKR, pengurus PJJ, kepanitiaan si lit, i bas gelar Tuhan Jesus, pasu-pasundu kerina Tuhan, gelah banci ersada arih ersada ukur kami, terus ndahiken dahin pelayanen i bas masa-masa COVID enda, gelah perpulungenndu pe nggejapken uga Tuhan hadir i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jenari kerina kami si muat bagin i bas pelayanan kebaktin wari enda, baik organis, song leader, tim IT ras majelis runggun, pasu-pasundu Tuhan, gelah arah pelayanan kami terpuji termulia gelar Tuhan. Totoken kami anak-anak kami KAKR, pasu-pasundu i bas pendidikenna, berekenndu hikmat ras kepentaren, aminna gia bas paksa enda anak-anak kami mengikuti pendidikenna arah daring, janah mari Tuhan bereken ketutusen ate man anak kami i bas ngikuti pendidikenna. Anak-anak kami Permata, pasu-pasundu bas pendidiken perkuliahenna, gelah tutus ate anak-anak kami. Si ndarami dahin bukakenndu dalan, si enggo erdahin pasu-pasu bas pendahinna, janah anak-anak kami si ertedeh ate guna erjabu, Kam si pejumpakenca ras jodohna. Jenari totoken kami jabu-jabu senina turang kami si ertedeh ate guna ndatken tuah anak. I bas gelar Tuhan Jesus, pasu-pasundu kesehatenna, pasu-pasundu ketedehen atena, jujurkenndu tuah anak ku tengah-tengah jabuna. Bujur Tuhan, inget kami pe warga si lit i sekitar gereja enda. Pasu-pasundu kerina Tuhan, maka gejapkenna hadirna umatNdu bas ingan enda, erbahanca maler pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, i bas sisa wari enda, Kam tetap si nemani kami, gelah ngasup kami ngelakoken kerina dahin-dahin kami bagi sentudu ras sura-suraNdu. Alemi kami bas salah dosa kami, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Haleluya. Amin. Sidungi kebaktinta alu mehamat ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Turang ras senina enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. IpekenanaNa kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata, si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli, kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku ncibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Sipeteguhi perpadanenta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, bait si pemena. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ertoto ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Kebaktinta minggu enda enggo erdalan alu mehuli, jadi sope denga kita mulih, mari dage ras-ras kita masuk ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Hari Minggu. Juah-juah.